Thadou Luchingba Nengam JAMHAO gi MIHATTA CHENNABA sing MATIK CHABA CHEIRAK PIGADABANI HAIBA demand ta ngasi KARBI ANGLONG gi MANJA da KHUNDARIBA Thadou Miyamna Khongjang Changsinkhre ngasi Khongjang Changsinkhriba Miyamna kuki lalhauba singa sugi thabak chatnaroidabani Assam da KHUNDARIBA aikhoibu kuki lalhauba singi khotagi Assam gi Miyamna kanbiyo kuki militant singna Nengam JAMHAO hatkhiba mihat yaningde haibana chingba placard kaya paiduna We Want Justice haiba kholau kaya laukhi Miyara siga mari lainana hauzik phawbada chenabani haiba miyoi ahum haibadi samcham kuki jangpu hensing amadi mengai sithong police na fagat khraba matung thangmoi mar amadi kal lengthang kauba miyoi ani amasu fagat khrabani ningsingba yabadi mamangi August 6 ta laikhidraba Nengam JAMHAO Imphal da pangthokhiba maitai amadi Thadou furup ani gi marakta wari sanabada saruk yakhiba misak amasuni